Samedi pagba rapa yam paals télévision Getba Savane FM kelgdbã fãa gill kapi ne yibeoogo tɩ yaa tẽne daare la rũndã wã yẽ yaa wakat sẽn yõsg bala sak wotone tɩ kʋʋrã wa zãmba tõnd bilfu la tõnd me technicien ba pa gũsɩb talla ne teebo rẽ so tɩ wakat kãngã d paam n na n yõk yãmb nusi y sẽn be zĩig ning fãa gilli rẽnd rũndã tõnd bee tẽne daare yaa zio kiuga rasem 14 2024 yʋʋmdã pʋgẽ rũndã yibeoogã mikame tɩ yaa med yãmb weoogo n be radio masĩn dãmba zĩigẽ télévision wã yaa tãgsg bɩ-koɛɛngã nus bãn-kũngu n gad beene sẽn sõngd bãmb tɩ koɛɛsã yita mikame tɩ yaa Mikael yãmb weoogo sã n leb n kẽng taoore ad yaa na n togs lame tɩ kamera wa zãab zĩigẽ yaa Moyiz Sanu vẽenem naabã yʋr boondame tɩ Amadu Wedraoogo sã ne maquillage a tʋʋmde yeelame tɩ yaa Natali koalga wa yɩ t'a waame Gilbert Miningu n sõng tɩ d paam sɛba rũndã yibeoogã Denise Kabo neb équipe n be yolgemdã zĩigẽ tõnd na n talla taab n tʋg wilg tɩ sã yaa roogã pʋgẽ kaane yaa pagb naba Salma Tabsaba n sãabã rũmdã Salma Tabsaba Salsaba Salmata fo pa yaa bãmb me saa tɩ yaa tõnd paga yaa bas tɩ b noose yawa sã y pʋgẽ nongr ko sẽgd yãmbe. Ala Adama Kindo Sumika yaa bãmb paga la. Yaa sũ-kiir. Nerba mosne tõnd seeri wa koe, mosne tõnd seeri wa. Bon, bas b sãabã yaa tɩ b nong b pag tɩ yãmb yɛrsa nonga y pagba. N zaood maama yaa sẽn pʋgẽ yaa sãabã pagã. Tɩ b na n tʋ reebi yaa yell kabsra taab zaagme ninga me mag tɩ kut. Ãnda yella tõnd yɛrsa nuun la be yaa. D'accord. Bon, Aïcha Belbo Sanfo, ya Mamadi Lamine Kwambiga, Agia Fati Pogdanga, ya Sheikh Hamid Zungra Nizwa, ya yo Alhaji Tambura kwa Sheikh Kando. Ne gomna ba tegri Yakuba, kwa mo so bon ta papa, runda ibeora. Wankata ya kwaira, lewa kita meti nan kenga var var nto ni mum ni ngbe saba de wa mazutu on ko nyamba Salma Tapsaba, yam zara sebri yursum bonde ti le pays. Ya woto ne Monsieur Bari Yakuba Jacob impose o Monsieur Bari ne yibe. Monsieur Bari. Karam sebra ya ana libe fo ti wankata no ana libe fo, ana libe fo ra kala aye karmo sebra basa yeb karam sebra la basa. Dende ya le pays sebra la sedzada tala tone ken université Joseph Kizerbo tʋʋmdã pʋgẽ b wilgame tɩ nebã sẽn karem n paam doctorat sẽn ta bãmb kobisi le pistã la naase n yaa neb sẽn paam bãngr kaset sebr kãngã n segl b me sẽn tõe n tʋme sebra ning piila a tãabã zĩigẽ yaa woto n be beene a sɛkna wã minsd dãmbã tiging pisopoe la a tãab n soabã a neb nins sẽn zĩnd b tɩ kãngã pʋgẽ tog n sõsa ne capitaine Ibrahim Traoré n yaa tẽngã naaba b wilga b sull sẽn vɩ to-to la a tʋʋm sẽn yaa soaba la b leb n gom b sẽn gũud bõe ning ne Burkina rãmba sebra nengã ning wã zĩigẽ yaa rẽ n be beene d na n mikame tɩ tɩpgã nin-buiidã na tõog n paam tɩpg sẽn yaa sõmbo sebra nengã naasã zĩigẽ sulla ninga b sẽn boond tɩ rãmbã sulgame n na n gesa yelle la wilga yɛl-kẽere sẽn kɩt tɩ tʋʋmã pa tõog n kẽne zãnga b tigsgã pʋgẽ d na n mikame tɩ b sõsa ne professeur Seni Wedraogo bãmb yɩ minsd kʋdg sẽn gese tɩ n tʋʋmdbã yelle sebra nengã yiibã zĩigẽ paamda koees vẽenega b sẽn gom ne tõnd beene d na n mikame tɩ vʋʋsg rasmã yɩ bũn-bũnã koeesã b sẽn boond tɩ confidence de weekend wã b kẽnga ne tõnd beene b wilgame tɩ koeesdã yit yaa n wilgdẽ tɩ b na n kõ karen-biis bourse d'étude Canada tɩ b kẽng n tɩ kareme minisd ning sẽn geta zãma zemsã yɛla b yiisa koɛɛga tɩ ministɛɛrã gomame b yeelame tɩ yaa neda rãmb goame zĩn-beedo yaa belgre b gomda a yelle tɩ tõe n paam vẽenem wotone kẽnga ne tõnd kaar paal sakã pʋgẽ wagd kaane wilgame tɩ telefoni mobile rãmba a yembr n kẽng n na n tʋg n lugla bãndao beene la a da waa ne sũ-sãanga tɩ neb la nins sẽn be be wã sũur pa noome neb yɩ sebra neng piila a yoob zĩigẽ yaa woto n be beene acti sport a koeesã b talla tõnd n kẽng dafra foot ewara pʋga b wilgame t'a kamu maloya b yãk b lame tɩ bɩ a entraîneur sẽn yaa entraîneur sẽn tɩ wili sã yaa ne wakat kãngã sebra neng piila a wa zĩigẽ b gomda wotone wilgame tɩ région du Nord kam sulli b zĩnda ne taaba n na n ges n tʋm sẽn na yɩl n tɩ région du Nord tõog n yidg n kẽng taoore baa ned sẽn be yõ-koglg kaalmã pʋgã. Sebra nengã yɩ poe zĩigẽ yaa koe-kãngã la le pays kõ tõndo dẽn le pays ne wamdã zu-koeesã la wotone. L'Observateur paalga sebra ne wamdã zugu wilgame tall tõnd n kẽng n tɩ wilg tɩ UNESCO kɩɩm doogẽ wã Burkina Faso kʋremdã zĩis bãmb b na n sẽn soaba sẽn yaa teble na-zakã la b gʋls yã sã n yaa ne kɩɩm doogã pʋgẽ kẽesa beed n masa sebra nengã yopoe zĩigẽ b wilga wotone yeelame tɩ Jeux olympiques p maan Paris wotone wã 2024 tʋʋmdã b yeelame tɩ beene wã yaa tab kaoka tɛk yeela n yɩɩnde. Comment tõnd l'événement lebg n waa sã n ne wala tõnd athlète rãmba tõnd neb nins n be wags n taara beene wã b tʋʋmdã sẽn na n yɩ to-to la na n yɩ wakat ninga b togsa wotone yeelame tɩ Moov Africa talla sõsga a ne sã n ne lagm n tar sula ninsi sẽn yaa consommateur dãmba ra telme neb ninsi n zãad n tar b telefon sã n yaa raad sã sõsa neba wakat kãngã tɩ b talla tõnd n kẽng ne pis la n tɩ wilg tɩ tãnsoab soorsã yãnga pis soolmẽ wã la proviseur sẽn be lycée départemental la beene a koɛɛlame dẽnd yaa L'Observateur paalga sebra ne wamdã zugu koees nins sẽn be be rũndã yibeoog la woto. Aujourd'hui au Faso rũndã yibeoogã talla tõnd n kẽng sebra ne wamdã zugu b tʋg n wilga tõndo tɩ Lilium Mining yaa sãn n boko la bãmba kẽngame n na n tʋg n teele sã ne sodaas ninsi sã n pab zabrẽ wã koambã sebra neng piiga la a yiibã zĩigẽ kibar wa wotone tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré kenga sã ne Burkina Faso yẽ wɩsgra neb ninsi sẽn kẽng Paris na n tʋg maane Jeux olympiques leb n wilgame tɩ tebele na yira ada kẽ patrimoine mondial UNESCO tʋʋm noorã pʋgẽ tɩ b na n tẽegd b yelle wãnkat fãa gilli wilgame tɩ CSP fama la Wagner zabra a lebga poorẽ wãnkat kãngã leb n tall tõnd tʋg n wilgi tɩ Mali sodaasa b wẽeme sã n yaa ne terroriste rãmba zĩis n taa nu n yɩ taaba tẽn-zoa-watane tẽngã pʋgẽ beene la tʋʋmda tʋʋm wotone b yeelame tɩ zab ne weoogã bãaga ministr kar-wuugu be zabra sũyã pʋgẽ wãnkat kãngã tɩ b rɩkd tɩɩm ning b sẽn boond tɩ chimio prévention wã n na n koglg kamba tɩ pali wa ra yõkba n kõt b wãnkat kãnga b talla tõnd n tʋg n wilgi tɩ pʋ-tẽer yĩnga b tẽegame la b sakame tɩ tirailleur sénégalais rãmba yɩ b naase ivoirien ba yiibu la volta yika yembre sẽn zabe na n sõng faransɛ la b kʋblame tɩ b tẽegd b yelle sebra nengã noa zĩigẽ kibara wa wotone yaa wã n be sã n yaa ne sɛba ne wama zut rũndã yibeoogã tõnd sẽn dɩk n pʋɩt ne yãmba gãd n maneg pa na n zĩnd yet na n sõnga neb tɩ b koos b teedo la d lebg n wa kẽ n dɩk tagsga la yel-bũndã n kõ yãmba la d kẽ sɛba pʋgẽ tẽ rɩlame tɩ Wẽnnaam sakr poore rũndã d na n tõnega d sõsg bilfu 7 heures poore la d yaool n kões beneere tɩ beelame tɩ na n tũ taaba ne Alagi Zida Bʋaka sɩd naaba n tɩ paam tɩ kõm fo kĩnga laka rignoora tɩ d paam n kõ taaba tagsgo la yel-bũndi tɩ rũndã yibeoogã Alagi Zida Bʋaka sɩd naaba yel-bũnda yeta tõndo tɩ bõe maan neere a yaa wa baaga a pʋgda a zu-soaba fo sã n basa zĩig ning fãa gilli a wat n tʋg n yãsa a saba rignoore rẽnd maan neere pʋgda a zu-soaba fo sã n dat fo vɩɩmã pʋgẽ modg n maan neere tɩ f pa lobg ye fo sẽn maan neer buudã fãa ra sãm tɩ fo sãama f sõm ye ayo baa fo sẽn maan n kõ a saba pa mi sõma tɩ fo maan n kõ a t'a yik n tʋʋd fo ra zab ye tɩ naba Wẽnd miime tɩ fo sẽn maan neerã a na n lebg n tũ wa ko-soogẽ wa fo zakã noore a pa mik fo a na mik fo biiga pa mik fo biiga na mik fo paga pa mik fo paga na mik fo menga wall fo roagda fo maan neerã a pa tar sẽn menemde ned bal n na n wa yetɩ ada zagl yols maam yols kãngã wã yaa fo maan neer sẽn lebg n wa fo rig noorẽ wã la wotone rẽnd Alagi maand la tẽegr zĩ-kãngã maan neer yaa wa baaga baa me sẽn pʋgda zu-soab to-to wã baa fo tog n basa zĩig ninga a lebgd n waa fo dẽnd aywa Alagi kẽnga taoore la b kõ tõnd tagsgo n yetɩ bõe ned fãa gilli n tara a yaoogo sã n yaa ne yaadẽ wã la sã n yaa bɛɛba nengẽ yaada sõor waooga b sũyẽ wã la tɩ fo yaada sõor yaa wɩsgo tɩ bõe tɩ fo yaada sõor yaa wɩsgo fo bɛɛba nengẽ sẽn pa nong b fo wa bee fo vẽe fãa b yama la fo ki tɩ b paam b menga bala b nifra sẽn yã foo tɩ fo yaa sõma wã tɛka sũ-kiirã rat n kʋblem. Beoogã sẽn vẽ fãa b yama la fo b tolg n menem zãng fas n ki tɩ bãmb da leb wʋm fo kɩba rẽ. Rẽnd yẽ soaba sã n yiki yaa o na gũun ges kala kaya koom kɩba re tɩ fo le ket n kẽnd yẽ soaba kʋʋ fo wa wʋm tɩ fo zug n zabde tɩ yaa oy mosã wã yẽ sã sẽn gãe gãag ning n tẽbdã na leb n wʋma kɩba re tɩ fo wa yik n leb tog n bao zĩig n fʋrgd f maasga tɩ b sĩnd leb wa fo wat le wʋmame yaa tɩ fo maana a kʋrsaka tɩ be tɩ woy mosã wã yaa kiya fãa wa lame n tab n degle tɩ fo le yik n lo rẽnd fo yaada sõor yaa wɩsg b noẽ wã tɩ Wẽnnaam yaool n kɩbga yaa yɛnga n bĩng fo wa sẽn maan yaa yɛnga n bĩng ned fãa gilli tɩ ned ka be n na n gãand yaada tãab pʋgẽ yaa pʋsd yaoog wã la sẽn na n gãande la bɛɛba sũy wã bãng tɩ fo yaada sõor yaa wɩsgo n pa nong b fo wa beoog sẽn vẽ fãa b tuuda yaad fo yĩnga la yaa kãya yaa vɩɩdo. A Pol gas beoog ning yetɩ bɛwa tus yaoogã samta na mum fo n tog n gũu kong n dɩk dipẽ n mum t'a tao t'a sũur puuda lebg vaaga dipẽ wobd n la tɛɛsdẽ wala gas beoogo yi beoogo tɩ yaa fo gom peut-être avi yaa fo gomna na n tog n paga la gisida boka sɩd naaba tagsga rũndã yibeoogã bɩ d kẽng n tog n pʋʋs nere tɩ na n tala taaba n kẽng aujourd'hui au Faso Sebron tɩ beene b wingame tɩ tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré kenga sã n yaa ne Burkina Faso athlète rãmba pɛlga sẽn kẽng b Jeux olympique a Paris wã tɩ b gʋlsa b compte X pʋgẽ la b togsame tɩ naoor pistã la tãab n saba reemã sẽn na n maan Paris wã m kẽngda Burkina Faso athlète rãmba pɛlga la m yet b lame tɩ b paam raoodo yãmba étalon koamba sẽn wa n tog n yaa yĩn wɩsgrã will ning fãa gill pʋgẽ mam kõta yãmb sɩda tɩ yãmb tõeme n sɩd wɩsg y menga n zẽk Burkina Faso tab kaoora peende yĩngr yalalalala tɩ Burkina Faso nin-buiidã fãa gilli tẽeda yãmba ned fãa gilli sẽn wa n tog na n tog n wɩsga meng zĩig ning fãa gilli bɩ a tagse tɩ yãmb tʋʋmdã na n yɩɩ sababo tɩ b yɩɩl Burkina Faso tab kaoora yɩɩlã dɩɩta ne ye Burkinba pĩnd n kɩsga wõrbo la yãnde yãnd yaa yĩn-kãngã la b sõmba tẽo na yɩl n tɩ yãmb bãngẽ tɩ y zẽka Burkina Faso zugu kẽng yaa tɩ yãmb yaa paamdba yãmb yaa champion ba yaa wotone la capitaine Ibrahim Traoré yeel yã Issa Mermoz Sãnfo. Ya sɩda tɩ confidence du weekend la be le pays sebra neng pila yoba zĩigẽ tɩ b talla tõnd n kẽng ne kar paala n tɩ wilge tɩ téléphone mobile la pilonda yembe luglgu rat lame tɩ bãndaoogã yembe luglgu n wa ne sũ-kuuri neb ninsi sẽn be beene wã ne téléphone mobile soaba b yeelame tɩ sũ-kuur n yik yaa neb ninsi sẽn be ba sak ninga b sẽn boond tɩ kar paala wã yaa arrondissement 11 wã waoogd kaane tɩ société de téléphonie mobile la yembre n dat n tɩ lugla a bãndaoogo la a luglgame yeelame tɩ b rat n lugla la parcelle la yembr pʋga neda yembr zaka la yaa zagr gãaga tɩ b rat n lugla pʋgẽ beene la nin-buiidã sẽn yaa b yagsã n be soolm n beene wã yiime tɩ pilonda luglga beene wã pa na n yɩ sõma ne bãmba tɩ bãmba tõeme wa paam bãas buud toor-toore sẽn tũudi ne wala bõnda pilonda masĩnda sẽn na n be been tʋmdẽ wã rẽnd bãmb me tõdga zãng fasi tɩ bãnda wa pa na n tol n lugli saka pʋgẽ la beelame tɩ baa ne yẽsgã fãa b sẽn tall sula a yiibã ne taab yẽsgã hal n tɩ tãamã sa pa tol n paam yel tɩɩm wʋm taaba yella zuge dẽnd yaa wotone la b togsẽ tagsdame tɩ. Wakat taame tɩ na n sõng neb tɩ b koos b teedo la lebg n wa kẽng tao beneere tɩ d na n kell n talla taab n tog n dɩk pʋʋsem n taas nin-buiidã tɩ Papa Sempore François Sempore sẽn yaa Kaab Sempore PDG wã ne b paga sablem naaba b maana b yʋʋm 50 yikãadem kibsa la buudã rɩka pʋʋsem bɩ d gese. Woto toone yaa Sẽn-poor buudã sẽn be Boasa naaba a Sẽn-poore François ne paga b koamba la b yagense b yagn tʋbra kẽese n lagem taaba n pẽgd Wẽnde n pʋʋsd Wẽnd barka la pʋʋsd yãmb fãa barka. Tɩ sõora yɩ wɩsgo pagba rapa sẽn yi sẽn zãrẽ la sẽn pẽ n wa sõng b sõngrã buud toor-toore Wẽnnaam sẽn sõng-b tɩ b na n maane b yʋʋm 50 kãadem kibsa yɩ paroisse Saint-Camille wẽnd-doogẽ wã la yɩ zio kiuugã ra sẽn piiga la tãabo 2024 yʋʋmdã yaa rẽ tɩ sẽn poor buudã lagem taab n dɩk b pʋʋsem yɩlenga n na n taas moog zug soabã bãoogo b pʋʋsda rog mik nanamsã fãa sẽn yaa waoogdg rĩngã rog mik nanamse b pʋʋsda rĩmsã taabã rog mik nanamse b yeelame tɩ pʋʋs Monseigneur sẽn yaa waoogdg tĩng roogã ba-kãsenga archevêque la pʋʋs Monseigneur émérite sẽn yɩ kug-pɛɛl tĩng roogã ba-kãsengã sẽn be vʋʋsem pʋgẽ wakat kãngã b pʋʋsda Saint-Camille curé wã sẽn lʋɩ pʋʋsgã taoore la pʋʋsd Saint-Camille conseil paroissial la laïka zãadb zãnga b pʋʋsem yaa yɩlenga n ta pĩisẽ koralla b yeelame tɩ pʋʋs Brakina directeur commercial la caviste rãmba groupe sẽn tar b kaab rãmba toor-toor sẽn maan b groupe b pʋʋsba b pʋʋs association bayir mɛtba b pa yĩmd b reem dãmba buudu sẽn yaa nin-pʋʋg rãmba pʋɩ-tẽnga la b zo-rãmb buudu b pʋʋsda kɩba kɩtba sẽn gʋlsdba télévision rãmba la radio rãmba b pʋʋsda watba buud toor-toore ned fãa ne f yʋʋr la f sõndr Wẽnnaam sẽn mi tɩ bãmb pa tõe n bãng n sõde ned fãa ne f tʋʋm noore tɩ bãmb pa tõe n bãng n sõde ned fãa ne f dĩinã tɩ bãmb pa tõe n kẽ n welg n bãng n sõde b pʋʋsda yãmba fãa gilli koamba pagba rapa reem-dɛɛmdba y fãa gilli sẽn tõog n wab la sẽn pa tõog n waba sẽn yãnesba bãmb yella na yɩ neerã yĩnga tɩ Wẽnd maan neer soabã na yao ned fãa gilli a maan sõngo hal tɩ seke Wẽnna wogl Monsieur Sẽn-poore neb madama yõe tɩ b kaoos moogo n zã kamba la yagensã la Wẽnna wogl yãmb la tõnd me yõe tɩ d yãag bãmba y barka. Awa na yem tɩ joyeux anniversaire papa Sempore mama saglem naaba yaa papa Sempore chéri koko wã yaa tõnd ma wʋsg yaaba tɩ sũur yaa noogo bɩ d kẽng taoore d sɛbã pʋgẽ salma tab soaba. Monsieur Barid na kẽnga le pays sebrã pʋgẽ yẽ kibã peesa a yiib n taase tɩ yaa bonjour kibã n paase ne cité sans vertu kibã la d na n dɩke le pays wa sebra rũnnã bũndi woba sebra wilgame tɩ ned a yembre n tall la ligdi yaa yiib yiibu wakir pisi la a sẽn da zãadã la neda tog n degla a moteur parking pʋgẽ n wa yɩ na n dɩke la a rɩka yiib yiibã n yaa wakir pisi wa n dɩk masã n na n kõ ned ning sẽn gũuda wiidi wã la parkɛɛrã yeelame tɩ yẽnda pa na n dee yiib yiibã bala yẽ na n deega pa na n de tɩ tõog n dɩ bala pa leb n dat ligd kãng ye yaa rɩ tɩ bonjour kibara pʋgã wilgdẽ tɩ bãmb yaool n nan pa wʋm kibare n wilg tɩ b maana mooneg koɛɛg sẽn yi BCEAO n yet tɩ b ra rɩ yiib yiibã ye la bãmb pa wʋms yaa bũe ning võor n kete tɩ parkɛɛrã yeta pa na n dee yiib yiibã la b yaool n pa gɩdga rɩɩb ye yaa rɩ tɩ bonjour zẽkd koees wotone n na n wilg nin-buiidã la wilgi tɩ wakat ning yãmb sẽn wat n pa yẽ tɩ b yiis mooneg koɛɛg n gɩdg bũmbu bɩ ra neb n yik yãmb yetoore n gɩdga t'a wa lebg wala bũmb sẽn na n kẽ nebã vɩɩmã pʋgẽ ye yaa bonjour kibara la woto la cité sans vertu kibara wilgame tɩ rũndã rũndã b maana gũusg n ges tɩ galem tẽmsã pʋgẽ a ne tẽn-kɩremsẽ wã neb n be be n gilgd n yet tɩ bãmb tõe n maana ligdi la fo sã n kɩs ligd bilf b tõem t'a fɩɩge n lebg wʋsgo yaool yaa neb sẽn kẽnda n yet tɩ bãmb tõe n sõnga ne tɩ b paam ligdi. La vẽeneg vẽenegã yaool n mikame tɩ yaa neb n boond tɩ escro rãmba sẽn lill b meng woto ne yetɩ b tõe n sõnga neb tɩ paam tõogo paam nebã n dɩtẽ. La zu-bʋka yaa mikame tɩ paamda kelgdba tɩ bala noor wʋsg b mikdame tɩ neb kẽer n sakd n kõt b menga tɩ b paamd b ligd n fibd n deed n dɩtẽ. Yãmb meng neeme la yaa re tɩ wilgdẽ tɩ ned sã n wa yet'a na n sõnga foo ne bũmb rẽnda me tɩ fo me nib n ges wakat ninga a soaba sãn tara bõn-kãngã la a yaool n na n dɩke n kõ foo. Bala yaa neb sẽn tar yam woto silemda bãanem tẽngã tẽngr n belgd neba tagad n tɩ b na n yiisa nina fara pʋgẽ tɩ b yaool n pa na n tõog ye. Yãmb sã n maan gũusg n gese na n mikame tɩ nin-kãng soab menga noor wʋsgo yaa ned sẽn vɩ far pʋgẽ meng hakɩɩka la a baooda yãmb ligd bila n dat n dɩ paam yi fara pʋga. Wakat ninga neb sẽn pa pit neer sõma, wakat ninga neb sẽn pa yel fu sõma, wakat nibã pa neb sẽn dɩt n tẽgd menga la sẽn wat n yet tɩ b tõe n maana ligdi n kõ yãmbã. Dẽnd sã n wa mikame tɩ yãmb sã n yã nin-bãmba rãmb wotone bɩ y maan gũusg n gese b sã n wẽnda neb sẽn tõe n sõng yãmba la y yaool n yik n kẽ la ya ra kẽ zon yaare tɩ yaa yãmb ligd bila la b rata n sõng bãmb menga menga. Dẽn yaa kiba koeesa la woto monsieur Bari. Aywa, d na n babsa yisa mermo sã n fo tɩ bãmb da zoeembe wʋsg rasmã yɩ vũn-vũnã pʋgẽ. Yaa sɩda tɩ wʋsg rasmã yɩ be vũn-vũnã pʋgẽ. B wilgame tɩ Canada rãmb kõ bourse Burkina bɛ rãmb sẽn yaa karen-bi-bɛda tɩ b na n kẽng n tɩg n kareme. La ministère des Affaires étrangères a wilgame tɩ yaa zir n bet kibare wẽnde yaa zĩri n sõn tũ nin-moonã koɛɛ sẽn yɩ ministère ninga sẽn geta zãma zems zʋʋda yelle. B wilgame tɩ sẽn zems rasmã wã na y na n mikame tɩ réseaux sociaux rãmbẽ wã moonã koɛɛ sẽn n maane tɩ yi sã ne me wã kiuurã sẽn 67 2024 yʋʋmdã tɩ b ning tɩ moonã koɛɛgã zug tɩ yaa gouvernement wã no-rɛɛs n tika nugu tɩ yaool n yaa ministère ninga sẽn geta zãma zems zʋʋda yelle yʋʋr la b rɩk n lʋɩs taoore tɩ Canada soolem n dãmba kisa sã n ne wala bourse rãmba tɩ karen-bi-bɛd wa tɩ n karem beene sã n ne karen wila buud toor-toor sẽn lagem taaba. La mikame tɩ ministère des Affaires étrangères na n wilga Burkina bɛ rãmbã fãa gil tɩ ne nin-buiidã tɩ y bãnga sa tɩ moonã koe-kãngã yaa zir n beed moonã koɛɛga a pa tar tikr zẽe ye. Nendame tɩ karen-biisã maan gũusgo tɩ y sã n wa tɩg n yã kiba kãngã buudu n yaa moonã koɛɛga woto buud bɩ n maag y menga tɩ yaa sẽn dat n za yãmba la sẽn bels yãmb n dɩ la b sẽn tar wotone wã sã n pa ne yaa zir n beedo koees la sẽn yiisdã. Rẽ me kɩtame tɩ ministɛɛrã maan rat n lebg n tẽeg nebã tɩ yãmb sã wa tara yãmb kibara woto buudu modg n paame tõk ne tʋʋm noor ninga sẽn tõe n kõ yãmb vẽenemã Burkina Faso kaane tɩ yãmb menga mime tɩ sã n wa yaa wotone Burkina Faso sã n paam wotone ne a pak n taasa b tõe n dɩkame kibara n taasã ne ministɛr ninga sẽn yɛta korengã yelle tɩ yaool yaa bãmb sã n na n sãeega sã ne karen-dota kʋse na yel n kɩ tɩ karen-biisã wʋma võore. Nend b kota nin-buiidã fãa yɩl tɛpe tɩ wata woto buud yãmb sã n wa paam tɩ kibara woto bɩ modg n paam tõkre ne gouvernement wã tʋʋm noy ninsi wala b n boond tɩ Direction générale du conseil et l'orientation et des bourses zĩigẽ yãmb sã n kẽng beene tõe n paama kiba y sẽn kẽer ne fãa gil tɛpɩ la yaool n kẽes toogo sã ne wala a sora bao pʋga bʋk dɩ musum wã yaa terroriste rãmb ka tɛk la tãnsob sood sã bõnd b kʋyã la yaa VDP rãmb maan kʋb zãng fase beelame tɩ VDP rãmba yaa b kʋ tãnsob n soodse sã ne commune de yembr pʋg kosi soolmẽ wã zɩ kiuurã sẽn 69 2024 yʋʋmdã yeelame tɩ VDP rãmbã b leb n paam n yõga sã ne wala tãnsob n sood sã n dees b moto rãmb sẽn ta piila zaka. La wingame tɩ sã ne yõk-koglgã wĩir pʋga kibara sẽn yɩ wingame tɩ VDP rãmbã b reng n paama kibara wĩneg tɩ tãnsob n sood sã b bee weoogã pʋgẽ sã weoog ninga b sẽn boond tɩ sɩro weoogẽ wã a ne faso bẽn ka dɩ weoogã pʋgẽ la bãmb pa yaa sẽn wẽ yaa wakat kãngã la b na n yike n na n tɩ yɛkba la b sẽn ning na kẽnd ninga wã yaa sẽn na yel n tõog n lingba b põgsẽ wã n kell n degs b gilli yaa wakat kãngã la paama b n ling wotone n na n tʋmba tʋʋm meng a kɩɩka b paam n deega plaque solaire dãmbã yiibu gaz butella yembre a ne teeda taaba b sẽn deese zĩigã pʋgẽ beene la b sãam teedo wotone. Dẽnd VDP rãmbã sɩd tʋmame tɩ n nar wotone na n kẽngame tɩ tãnsob n sood maoorã wɛɛngẽ tɩ biribla yembr n be Solenzo yaa Solenzo biiga n kõ moto rãmb pisiibu tɩ b sõng sodaasã a ne VDP wã. B yeelame tɩ VDP wã sẽn be Solenzo wã yaa sẽn sɩng ne masã paama bõn-zomds paalse n na n tõog n zab ne bɛɛ wã tɩ kana kũi biiga yembre yaa Solenzo soolmẽ wã n kɩs moto rãmb pisiibu la ne wa kɩ tus koabga zɩ wa kiuurã sẽn 67 2024 yʋʋmdã la yaa Solenzo rog mik naaba yaa n deeg kũunã n na n kõ sã n yaa ne. VDP rãmbã woto la soaba yeelame tɩ pa rat tɩ b togs yʋʋre la a na n pẽga sẽn ya ne VDP wã b sẽn kẽes b toogẽ maoorã wɛɛngẽ na yɩl n tõog n kɩt tɩ yõ koglg meng leb n wa solem zo-tẽngã pʋga la ad yaa haut commissaire sẽn be bãwã soolmẽ wã sẽn bãwã soolmẽ wã yaa bãmb no-rɛɛsã sẽn yaa secrétaire général la n wa n deege sã n ne wala kũunã wotone yaa rẽ n so tɩ bãmb me na n zẽ koɛɛgã na n pʋʋse kõta bark wʋsgo tʋʋm ninga b sẽn tʋmã dẽn province taoor dãmb tũnug ka ne n na n pẽge sã n ne tʋʋm ninga b sẽn tʋm woto la pẽge sã n ne VDP rãmbã sẽn be zab laafẽ wã yʋng la wĩntoogo n maood sẽn na yɩl n kɩt tɩ laafɩ lebg n kẽ bãwã soolmẽ wã b leb n kosa bãwã kom-pugli la b kom-dibli tɩ b modg wa tɩ b teel tẽn-gãanbã dãmbã sẽn be b soolmẽ wã beene t'a yaa bũmbu sẽn na n tall neemã n wa tɩ yɩɩda yeelame tɩ teble na yira yaa n sɩng ne masã a bee sã n ne wala b kẽesa lame sã n ya ne wala UNESCO wã kɩɩm-doogã pʋga b yeelame tɩ Burkina Faso paama GIE kiuurã sẽn 35 2024 tʋʋmda New Delhi Inde soolmẽ wã tɩ b na n gʋlse teble na yirã sã n yaa ne rog-mika zĩ bɛd-bɛda UNESCO sẽn yãgse tɩ lebg zĩ bɛd-bɛda n maneg n ning ba sã n ya ne b kɩɩm-doogã pʋga tɩ yaa zĩisi ãn dũni wã fãa gill kɛpɩ sẽn na n bãng kʋremdã sẽn yaa soaba la b yeelame tɩ Burkina Faso hal n tɩ tãag masã yaa b sẽn paam tɩ b ning zĩig sã n ya ne kɩɩm-doogã pʋga yaa ruine de Loropéni wã 2009 yʋʋmdã, complexe W Arly Pendjari 2017 yʋʋmdã, année site de métallurgie ancienne de fer 2019 yʋʋmdã. Ad yaa woto la Direction de la communication et des relations publiques sẽn be ministère ninga sẽn geta kiba ya kũun yelle togsã la ministre Jean Rimtalba Emmanuel Ouedraogo yaa bãmba meng zĩnda beene n na n maan sã n ne wala tʋʋmda woto tɩ yaa noor 45 soaba tisg b sẽn na n maane UNESCO wã sẽn maande tɩ zoe n sɩng GIE kiuurã sẽn 61 na n tɩg n tãag GIE kiuurã sẽn 41 2024 yʋʋmdã. Dẽnd yaa vʋʋsg rasem a yiibã vũn-vũnã koeese sẽn da be Le Pays sebra nenga 19 zĩig n dũnd yibeoog la wotone. Aywa, Isa Mermoz Sanfo, bark bebe tɩ na yãmsa kaane n pʋʋs VDP rãmbã b tʋʋm toogo tɩ miime tɩ VDP rãmbã yaa neb sẽn yãk b yam n kẽng n tɩ kõ b menga n na zab n fãag Burkina Faso, n na n lagem Burkina Faso sodaasã sẽn zoe n be zabrã pʋgẽ n kõt b meng la b kõt b yõe tɩ bãmb tɩ paasba na yɩl n tɩ tʋʋmda yɩ sõma. VDP rãmbã me tẽns wʋsg pʋgẽ y wʋmda b kibaya b sẽn nidgd pãnga, b sẽn lebsd bɛ wã poorẽ, b sẽn zabd n deegd teedo yaa sɩd tɩ sõor waoogame sẽn paag pʋgẽ la rẽ fãa yaa ba yirã nonglem yĩnga b lebga ba yirã gãndaado, b pagb yaa ba yirã gãndaado, b koamb yaa ba yirã gãndaado sõmbame tɩ wala tẽngã naab sẽn yãk yam ninga tõnd sẽn wa n tog n seg VDP zĩig ninga tɩ fo sã n yaa Burkina be hakɩka bɩ d wao VDP wã d sẽn tõe n kõ zĩig zĩig ning fãa bɩ d kõa, d sẽn tõe n kõ koom zĩig ning fãa bɩ d kõa, d sẽn tar nug-bũmb zĩig ning fãa bɩ d waooga, d waoogba tɩ yaa neba d sẽn sõmba lagem taab n tags n gese tɩ bãmba tʋʋmdã sã n wa saba d tara hakɩɩk ne Wẽnnaam tɩ zab-kãngã na sa la Burkina Faso na paam laafɩ t'a sã n wa tɩ seka zabrã rʋka sã n wa na n sikame bɩ mikame tɩ VDP rãmb nins sẽn na n kẽ b larmẽ wã kẽeme, sẽn na n yɩ polis rãmb yɩɩme, sẽn na n yɩ b tɩs nanambs yɩɩme, sẽn na n leb n kẽng production wã pʋgẽ n tʋg n leb gom-goondba pa rẽ bɩ koaadba bɩ b fãa gilli kẽeme, sẽn na n leb n tʋg n yɩ ouvrier rãmb me zĩndi wa mindã pʋsẽ bɩ bũmba fãa gilli sogla b yĩnga tɩ VDP ra wa tʋm-tʋʋm kãngã n wa tɩ yi vɩʋʋgẽ ye la d miime tɩ tẽngã rãmb kelgdame, d miime tɩ b zoe n bee b zutẽ wã b zoe n tʋmda rẽnda zugu la tõnd me yaa d keng b pelse n paase tɩ VDP rãmbã sɩd sɩdã d sũurã noomã neba d pẽgdb lame wat sẽn pẽgd sodaasã la d kengd sodaasã la d wilgd sodaasã tɩ b yaa Burkina Faso sodaase, b yaa nin-tɩɩrse la Wẽnna woglb yõore la Wẽnna kõ b tõogre la Wẽnna kɩt Burkina Faso zug zẽke zab ning pʋgd sẽn be be wã tɩ laafɩ lebg n kẽ tõnd tẽnga rũndã yibeoogã. La patrouille le monde vaincra. Yaa sɩda. Tõnd tẽngã yĩnga tõnd sak. Ne foomi fo m saka kũumã. Yɩ maan yãonde Burkin bil ne wa n tod kũumã tẽng. Ad yaa yaargdɛ. Sala maan yãonde la maan yãonde tẽngã yĩnga tõnd sak kũum. Gehe a noorã goama yaa wʋsgo. Aye, pa goama yaa sũur goama. Gehe pa sũur la yella ye. Pa tẽngã yel yaa. Yaa sũur yelle. Bon, d'accord. La zĩ wotone wã yaa tõnd meng sã yaa VDP rãmba. Oui, bon, VDP. Voilà, tõnd yaa micro rãmba, VDP rãmba. Donc tõnd yaa VDP rãmba, tõnd me tʋmda tʋʋmde n na yɩl n kɩt tɩ zabra tõog n le poore. Yẽ me soaba zug la tõnd sẽn be wotone. Beoog sẽn vẽ fãa. A salma meng yaa colonel. Tõnd me kengdame tɩ zabra na le poore n bala, tɩ zabra na le poore, yaa tɩ Burkina Faso sodaasã tõog n paam tõogre zĩisã fãa gil kɛpɩ VDP rãmbã paam tõogre. Yãmb da gom tẽngã naab sẽn n tegs VDP rãmba yaa n ning tʋʋm bõnd taoora sɩd yaa sɩd wa zoe n sɩngem la kẽerb zoe yaa sodaase, kẽerb zoe n kẽ n be tɩs nanamdẽ, kẽerb yaa gendarme dãmba, aya wʋsgã fãa yaa sõma wʋsgo. Donc yaa wẽnde kõta nebã kuraasẽ. Yaa wotone ned yisa mer mo sãafo wa zʋa na n yãmsa ka d pɛgba la d yeele tɩ paa na n tek yãmb bal ye ned fãa yɩ VDP a zĩige fo sẽn wa n tɩ tʋm ninga wẽeda dipẽ yɩ bur wẽedbã VDP, koosda bur maasã yɩ bur maas koasdba VDP, kooda nanguri yɩ nangur n koasdba VDP, rat ye tɩ yɩ VDP rat wilgame tɩ wok nifrã n tʋm n sõng ba yirã tʋʋmã pa bugra waga fo sẽn na n zã wa bal ye sẽn deng n koos b yõ yãnd bugraadã n be b zabra zaɛɛgẽ wã zoe n tʋmda rẽnda ne tɩrlem la fo sẽn pa be a bugra waga zĩigẽ wã fo bugra waga la fo nug tʋʋmda tʋm fo tʋʋmda tɩrga fo sã n yaa karen-saamba wɩsg f meng n pelg f pʋgẽ karem Burkina Faso koamba ne nonglem la sɩda fo sã n yaa log tore wɩsg f meng n tɩp Burkina Faso bãag dãmbã tɩ fo me VDP n da tʋʋmde la rẽnda ned fãa sã n yãnesa zĩigẽ n bas ninsaal yam daabã n bas wẽgdã n na n zã tẽngã tʋʋm ning b sẽn kõ foo wã tɩ fo me n tʋma ne tɩrga yãmb na yã tɩ Burkina Faso nengã na toeeme zãng fasi sã n yiisd meng laas laasã pʋgẽ wã m yaf la m pafã m nongf la m pa nongfã rũmd n foosd wã y sã n yãk yel-yaal kãyã fãa gill n base n na n yɩ tɩr sẽn zã tẽngã Wẽnnaam sã n sake Burkina Faso na n zẽkame tɩ tõnd lob taab sak gilka tɩ rẽ pa seke tɩ tõnd wẽneg n yiis tõnd muyã n koosd ne tẽnse yãmb sẽn da pa tẽedẽ tɩ b rãmb na n wa ra mui tõnd tẽngã ka b na n da mui ka n da ka maan ka n da bɛng ka wa ra bɩ tɩ zẽed meng ka tõnd sẽn maana n ning alimentation rãmbẽ tɩ b commande wẽnna zẽk Burkina Faso zugum saam-biisi pagba rapa. Leb n na n paas beene yaa dẽndame tɩ d tẽ nebã réseaux sociaux rãmbã wã yel-wẽng ninga sẽn be a beene wã kiba yood n yit réseaux sociaux rãmbã wã rẽnda nebã me rɩk rẽnda ning b sũure pa bũmba fãa sẽn yɩ réseaux sociaux rãmbã la yãmb sõmba rɩk tɩ yaa sɩde b puuta nebã n belsd nebã ne rao rãmba bɩa ba me bee réseaux sociaux zugu yaa be la b sɩng b tar b zabr rãmbã b wẽnemda zabrã n kẽng réseaux sociaux rãmbã wã dẽnda yãmb sã wa tɩ yã woto buudã bɩ yãmb da yãg leokr ye maag y menga n bao vaɩse tõog n bãng yella võore la ka a wʋsgã fãa yaa zir n beedo n na yɩl n kãneg nebã ne taaba na yɩl n wẽ nebã zut ne taaba na yɩl n kɩt tɩ tẽngã wɩɩngẽ bãmb dãmbã fãa yil kɛpɩ beeme b wʋsgã me pa be Burkina Faso ka bee zama n zemse wʋsgã me leb miblame nendame tɩ maan gũusgo réseaux sociaux rãmb wã tɩ yẽ me sõngdame. Kalma tab soaba bɩ wãna. Yaa boto bala pa yaga meng la rẽnda pidame. Sã n mikame tɩ pidame la pa yelle bãng tɩ équipe technique zẽka b koees n tog n fãooge ne savane kiba kɩtba rũndã yibeoogã tɩ d kõ tɩ pʋʋsem tɩ moons koeesa loogr poore koees nins n wa n ket na leb n dɩk n taas yã la d le paasdɩ la sugrã kosgo tɩ tʋʋmda tɩ yoosgo la yãmb yã yɩ ne na-maasem ninga d sã n loog n pa kos y sugri yẽ pa zems yesrẽ wã d na maan taab yaafa tɩ Wẽnnaam sakr poore wãnkat ninga pa f sẽn date la f baa yõkde la beoogo kʋɩm yeelame tɩ yʋʋm tʋg la wa beoogo d na sãd n le yek taaba Wẽnnaam sakr poore a salma tab soaba sãabã rʋmda ne yisa mer moosã fo bõangã chauffeur biigã bãmb n na n yek taaba mam na n kẽngame tɩ vʋʋsrame yiibu la b lebg wa paame tẽne wã wa tɩ Wẽnnaam sakr poore ne Alphonse Foncé tɩ d leb wa paam taaba. Assalamu alaikum.